ne prétendre être né avant vous. Nul n'a votre science et votre insouciance. Vous connaissez la plaie, le lait, le bronze, le sang. Fidèle pleureuse au chevet des malades. Baiser collé aux lèvres jaunes des mourants. Confidente des râles, voleuse des soupirs, vous êtes de la mort les plus expertes courtisanes. Et les derniers vainqueurs des guerres partisanes prospèrent dans les famines et les épidémies, resplendissantes dans les massacres, prolifiques, inébranlables. Rien de bas ne se fait sans vous. Rien de beau ne vous échappera. Vous êtes universel, comme la mort mes mouches. Et je vous aime. Oui, je vous aime. Je vous adore. Laissez-moi vous le dire. Laissez-moi vous flatter, vous lisser le refrain dans le sens du poil. Je suis la reine des mouches, votre reine, bouche d'or. Écoutez-moi, feu aux joues, et regorgez-vous, je suis la reine des mouches, votre reine goulinante. Buvez les mots qui coulent de ma bouche. Sirotez la douceur dont je vous fais vidange. Gavez-vous de louanges. Enivrez-vous d'éloges. Je suis la reine des mouches, votre reine. Mon amour est universel, comme la mort, mes mouches. Et j'en suis généreuse, mais quand il m'arrive de me pencher sur vous, si petite, si stupide et si insignifiante, je me sens soudain mal. Je défaille. Un vertige m'assaille de violente nausée. Mon amour pour vous, mes mouches, mon grand amour me retourne le ventre et je vomis sur votre vengeance. J'ai trop d'amour pour vous, mouches, mon enfer. Le vomi me soulage. Mouche 1. Mouche 1. Trouvez vent, reposant sur ses ailes ouvertes. 4 pattes pliées, une autre tendue vers le ciel, la dernière manquant. Mouche 2. Mouche 4. Mouche 4. Mouche 3. Mouche 4. Mouche 4. Aveugle, ou presque. Rare synchronie des facettes. À bousculer une araignée qui gouvernait. Les ténèbres sur ses yeux s'épaissirent encore. Mouche 5. Mouche 5. C'est boucher la trompe en aspirant lumière. Morte de faim à la bouche pleine. Mouche 5. Mouche 6. Mouche 5. 7. Mouche 5. Mouche 8. Mouche 8. A brûlé pendant 1 heure sur le brasier sacrificiel d'un argel de savon. Mouche 9. Mouche 8. Mouche 10. Mouche 11. Mouche 12. Mouche 8. Mouche 13. Mouche 13 et 14. Lutte autour d'un tas dessus. S'effondrèrent avant de se blesser. Morte et brisée.
Je suis la reine des mouches. Vous ne me voyez pas, mais vous m'entendez bien. Je peux être terrible et l'être sans raison. Écoutez-moi, tête baissée et genoux en terre. Croyez en moi. Il le faut. J'ai besoin de votre foi, devinez. Mon refuge, mon alcôve, mon sanctuaire. Ouvrez-vous à moi, accueillez-moi. Croyez en moi quand vous mangez, quand vous buvez, quand vous baisez. N'oubliez pas que je suis là quand vous dormez. Croyez en moi, mes sujets. Quand vous courez, quand vous volez, croyez en moi 190 fois par seconde. Plus, si vous le voulez, croyez en moi. En reniflant le sol du moussu de votre trompe, comme si c'était moi que vous aviez cherchant, moi, votre unique pitance. Au commencement, Croyez en moi, en mêlant de salive les aliments que le hasard vous donne, en les ingurgitant, en les dégurgitant comme si c'était moi. En moi corps, cette tendre et tiède matière se va et vient dans votre corps. au commencement, Croyez en moi, de tous vos membres, de tous vos organes et vos corps. Faites-moi pénétrer en vous et circuler dans votre sang. au commencement, il n'y avait ni œuf, ni mouche, ni reine des mouches. Bref, le monde était sans distinction. Puis il se forma un grand trou balbutiant dans la longueur du verbe. Le trou rugit et je fus, premier être créé. J'inaugurai. Puis le trou du verbe engendra l'air d'une tonitruante éructation, puis les nuages aux fesses légères d'un chapelet de petits rocs. L'eau surgit alors, qui fit naître la mer, aux vagues remuantes. Les vagues, ces paillardes, s'entrechoquèrent en des copulations retentissantes, engendrant dans l'écume et le stupre la race lisse des poissons. Et les poissons, luxurieux eux aussi, en inventant la danse, firent de leur corps une caresse, de leur caresse un rut. Bientôt le monde en pleine effervescence grouillait d'animaux et de plantes. L'oie et l'or, le loir et l'or, le riz et le rat, la pie et le porc, le pan et la poire, le loup et le chou, le pou et le doux, Ah, mes l'ambre et le bouches miel, chocolat, la soie et le sel, mes grandes sentimentales en habit de gala. la châtaigne et la Si sève, vous aviez pu voir ce portrait de famille, la biche ce et le fut péché, le plus beau jour de ma vie. l'épée et le bleuet, le saphir et le tapis, le santal et le safran, Je veux entrer en canard et vous. la cajou, l'émeraude et le pavot, la panthère et le panda, Je veux entrer en vous, paille et la pastèque, me faufiler en vous et m'enfouir dans vos chairs, le ouistiti et le pissenlit, par n'importe quel moyen. le formidable, le paresseux et le lamentin, le papier et le papyrus, Je me mêlerai à votre subsistance. Je vous ferai me manger, me respirer, me sucer. Vous ne vous douterez de rien. Je me glisserai en vous inaperçu comme une goutte de poison dans la coupe de vin. J'entrerai en vous avec nonchalance, comme l'asticot dans la chair du cadavre.
Je me logerai dans l'élasticité des muscles et des nerfs, dans leur capacité à reprendre leur forme première, celle du repos humide de la chrysalide. Je serai la sensation exquise du vide. Je me ferai plus proche encore. J'atteindrai votre cœur. Je vous ferai oublier ce que vous avez écouté et aimé. Je détruirai tout en vous. Je ferai place nette. Pourtant, je ne comblerai pas les vides ouverts par ma profanation. Je laisserai patentes les traces de mon carnage. Je suis un dieu ombrageux, possessif et vindicatif. Alors, il vous viendra une infinie tristesse, une tristesse sans cause et sans consolation, la sensation d'avoir perdu, échoué, trahi peut-être, ou de s'être trompé, le sentiment de l'irréparable. Je veux m'imposer par le dégoût et la désolation. Il faudra que vous me cherchiez, que vous me suppliez, que vous fouilliez le monde avant de me trouver en vous. Alors, seulement, je vous remplirai. Et quand vous serez comblé, quand vous serez ivre de moi, vous me ressemblerez terriblement. Mais nul autre que vous ne s'en apercevra, car vous me ressemblerez de l'intérieur, oui, croyez-moi. Laissez-vous en compter, sujet fidèle. Je suis votre reine et c'est ainsi que je vous aime. Bouche bée et bras croisés. Je suis un dieu simple et sans histoire. Remerciez-moi. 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 Car vous voyez le paradis. Et si finalement vous ne pouvez y vivre, vous pouvez tout de même en crever d'envie. C'est déjà pas mal pour une mouche d'avoir de l'idéal. Que feriez-vous sans moi? Je vous devine, chancelant, sur le point de vous évanouir, ballotté dans une vague de mon rire, comme des boules de lumière vacillant sur la mer. Que feriez-vous sans moi? Qui transforme en règle, en décret, en code, en édit, en arrêt, en verdict, en sentence, précepte, ordonnance, contrat, index, livres sacrés et chartes alléchantes, en lois sonnantes et trébuchantes,
le fatras de vos peurs. Que feriez-vous sans moi? Qui sécrète sans faillir ce fil de sens, la parole du pouvoir, dans lequel, avec douceur et autorité, je vous emmaillote, ô mes fragiles sujets, pour vous retenir au-dessus du vide. Que feriez-vous sans moi? Que feriez-vous sans moi? Que feriez-vous sans mon gouvernement? Je régis tout. Quelques définitions politiques de base. Amour. Nom particulier que prend le désir de pouvoir, dans le cas d'un souverain qui peut l'assouvir. Pouvoir. Nom particulier que prend l'amour, dans le cas de l'amour d'un souverain pour ses sujets. Royaume. Tout ce qui tient dans les limites mouvantes de la pensée de la reine des mouches. Raisonnement. Instrument de musique utilisé en philosophie pour couvrir le bruit de la pensée. Œil. Carapace de l'introspection. Liberté. Application consentante des règles. Malice. Ce que le sel est à la limace. Je suis la reine mouche, longue salive en bouche. Mon règne est aussi vaste que ma faconde des roses. Écoutez-moi sans fin. Je vous donne des images du monde. Que seriez-vous sans images du monde? Vous seriez comme la pierre, enterrée sous la pierre, dans un désert de pierre. Ou pis que pierre. Je vous remplis. Je vous déborde, oui, les mouches. Dites-le. Répétez après moi. Vous ai jamais abandonné à vous-même. Tu nous demandes. Jamais tu ne nous as abandonnés à nous-mêmes. Jamais. Vous ai-je laissé une seule seconde à vos pauvres pensées, à votre néant maigre, macérant les images et les abolitions à fondre? Dites-moi. Jamais tu nous as laissé une seule seconde à nos pauvres pensées, à notre néant maigre, macérant les images et les abolissant à fond. Non, mes mouches. Jamais. Je n'ai jamais permis cela. J'ai au contraire généreusement rempli votre vie. J'ai colmaté vos failles, débordé vos attentes, et je vous ai bourré le crâne et les entrailles. Remplis notre vie, tu colmates nos failles, tu débordes nos attentes, tu nous bourres le crâne. Afin que jamais vous ne connaissiez le temps de l'ennui. Jamais vous ne connaîtrez le temps de l'ennui. Jamais vous ne connaîtrez. Jamais. Jamais. Oui. Oui. Oui, mes mouches, oui. Chantez avec moi. Chantez avec votre reine, oui. Sur les larmes séchées des peurs anciennes, de vos humiliations, de vos gueules de bois, oui. Chantez à tue trompe. L'hymne de la consolation patriotique. Nous sommes petites, tant mieux. Notre monde est d'autant plus grand. Nos populations sont brèves, il est vrai, mais d'une fertilité incalculable. Nous sommes inutiles et sales, peut-être, mais nous sommes une légion. Et le nombre fait la force, et la force fait raison, et la raison domine, c'est QFD. Oui, nous sommes petites,
la xénophobie. Dites-nous. Hein? Je suis la reine des mouches, mon royaume est ouvert. Nous acceptons tous les étrangers, à condition qu'ils se fassent pousser la trompe. Les autres ne sont pas tout à fait comme nous, même s'ils se font pousser la trompe. 3. Puisque la mouche est un être parfait, comment appeler ce qui est différent de la mouche, sinon imparfait? 4. Chaque mouche est parfaite pour elle-même, mais étrangère pour les autres. Dites-nous. Dites-nous. 5. La haine est la forme tremblante de l'amour propre. 6. La haine n'a pas de limite. Tout être est un ennemi potentiel. 8. Ainsi, la mouche est une araignée pour la mouche. 9. D'ailleurs, toute mouche est sa propre araignée. La peur qui lui paralyse le cœur installe solidement l'ennemi en elle-même. Dites-nous. Dis-nous. 10. Ce processus est incurable. Des bêtises. Allez savoir pourquoi, chez lui, c'était une réelle hantise. Aussi, pourrait-on appeler cette histoire de l'enfant sage qui voulait le rester, à la fois enfant et sage, bien sûr. Ne jamais se faire détester de ses parents, qu'il aimait tant qu'il finit par les fuir pour ne pas leur déplaire. Plus de risques, plus d'occasions. Il allait mener une vie exemplaire. Il pensait en partant peut-être arrêter le temps, cesser de grandir, toujours enfant, éternel, innocent. Voilà ce qui lui aurait plu de devenir. Aussi, quand il tua cet homme, il pensa joyeux à un jeu de bambin. Tu te souviens, papa, quand on jouait à Je te bascule, tu me bouscules? Il était enchanté. Puis il joua aux devinettes.
Ensuite au roi Thébain, toujours gamin, toujours taquin, jusqu'au jour où cet homme ridicule, Tirésias le devin, refusa de jouer et lui tendit enfin un miroir assassin qui le montrait adulte et presque vieux déjà. Maman, c'est vrai? C'est moi? Édipe sentit sa fuite arriver à sa fin. Tirésias est un âne, hurla-t-il en chialant. Un imbécile et un boujard, je ne veux pas voir ça. Il se creva les yeux, mais le mal était fait. Voilà. Trait pour trait. Le récit que j'ai pu lire dans les rides du vieil enfant défait. Mouchatrouille, l'ordre est trompeur. J'ai bâti mon royaume sur vos peurs. Mouchatrouille, l'ordre est trompeur. J'ai bâti mon royaume sur vos peurs. Mouchatrouille, l'ordre est trompeur. J'ai bâti mon royaume sur vos peurs. Mouchatrouille, l'ordre est trompeur. J'ai bâti mon royaume sur vos peurs. La peur vous presse, la peur vous suce, la peur vous vide. Peur vous avez, du plaisir qui dure, des joies de chair, du soleil chaud sur le muret de pierre, des fleurs et des festins que le hasard vous sert. Peur de votre ombre qui s'allonge, peur de vous, peur de la vie, peur d'échouer, peur de perdre, peur de la mort qui vous talonne. Vos amis ne sont pas sûrs, votre voisin est un pervers, les fruits ne sont jamais assez mûrs, le soleil n'est jamais assez clair, l'amour est un poison pour le cœur, l'art une fausse douceur, méfiance et peur. Alors vous abandonnez tout, vous n'entreprenez rien et vous fuyez, vous fuyez. À force de foncer follement, à force d'épuiser les ressources du vide, vous finirez par la trouver, celle que vous évitez. Votre toile d'araignée, qui vous est destinée depuis les jours mondiers. Tête en avant, à moitié hébétée, quand vous vous jetterez dans ces soies élastiques, vous serez quitte enfin de l'angoisse de la fuite pour l'éternité. Amen.
mouche en air, mouche à trouille. Vous fabriquez vous-même votre joli casse-pipe. Tel fit il y a longtemps une célèbre arsouille. Écoutez donc l'histoire de la poisse d'Édipe. Histoire de la poisse d'Édipe. Il était une fois un môme qui avait une peur bleue de faire des bêtises. Allez savoir pourquoi chez lui c'était une réelle hantise. Aussi pour tromper cette histoire de l'enfant sage qui voulait le rester à la fois enfant et simple. Je suis la reine des mouches, otage et souveraine. Mes sujets me retiennent. Mes sujets m'emprisonnent. Ils me gardent en eux, où ils veulent que je règne en despote absolu. Ils me supplient, sans toi, notre reine, que serions-nous? Gouverne, impose-toi en nous et règne. Nous serons ton royaume, et moi, à chaque fois, je le réponds, hélas, ô mes mouches soumises, ô mes mouches aimantes. Mon royaume est immense, mon pouvoir sans limite, et je vous donnerai tout ce que je possède, mais j'ai bien peur que tout cela ne soit qu'un songe. C'est à l'intérieur que ça se passe. Et si j'étais de mes mensonges, la dupe la plus crédule? Ou pire, la seule? Oui, moi, beau fille d'orgueil, de vanité, de suffisance, moi, grisé par ma propre éloquence, étourdi par le brio de mes discours, moi que le pouvoir et le mensonge n'ont cessé d'aveugler, ne suis-je pas la seule à croire à mes supercheries? La seule. Alors que mes sujets stupides, naïfs ou résignés ne m'ont peut-être jamais cru, jamais écouté, jamais. Jamais. Comment voulez-vous? Prenez-moi. Voyez, comme je me plie, me moule et me conforme. Prenez-moi. Commandez-moi. Ordonnez-moi. Voyez comme je m'incline. J'obtempère, j'obéis. Et faites de moi un monstre, une idole ou une larve. Demandez-moi le pire, le plus bas, le plus sale. Tout ce que vous voulez. Je le serai.
Une lady laquée qui plaque son blé en liasse dans le petit business. Une énorme poufiasse qui vient guili applaudir au couvée. Une poupée à plat qui pleure sur ses rustines et se shoot à la colle. Une genoix glamour calibrée en starlet qui fait zoomer la presse. Si c'est bien là la souveraine dont vous rêvez, c'est elle qui vous fait coder, c'est elle qui vous fait reluire. Je le saurai. Et rajoutez-en. Et faites-moi pétiller, croustiller, sulfurer, nager dans le scandale et l'infamie. Enchaînez-moi au pied horrible de la lune. Hissez-moi sur de hauts piédestaux ou traînez-moi dans la boue. Comme il vous plaira. J'en ferai-t-il déjà. Cette diva de merde et de papier, cette comète aux cheveux souillés, je le serai. Je suis tout ce que vous voulez. Berthe aux longues pipes. Jaja, la jacasse. Mimi Velours, la princesse au petit poil. Michou, les Michelons. Zazou, la casouille. Lily, joli lolo. Lulu, pleine lune. Eva la vampe. Anaïs bucolique. La môme pète en l'air. Que voulez-vous que je sois? Reine des mots. Reine des morts. Grande consolatrice. Pénélope ouvrière, brodeuse aveugle. L'éperdue consolatrice. L'exquise mystificatrice. Que voulez-vous que je sois, hein? Reine du tragique. Déesse au manteau de barbe. Rescapée des indigestions. Celle qui laisse des traces. Mouche limace, majesté ensalivée, qui dit humide. L'irisée, la pavée, issue de l'écume. Vierge puante, issue de l'écume. Crachat ou mort bouton. En miraculeux les taux des coupes pleines. Débordement d'extase. Trans aux franges molles. Des gloutons et d'hommages. Revenus avec le coup de main. Deux fois sur la lampe. Épanoui entre les lèvres. Dans le temps. Contre reine extraordinaire. Reine saltimbanque, folie bondissante. Comment voulez-vous? De l'ancienne du royaume. Reine du bistrot. La reine du liquide. Plutos de la rincesse. La grande castratrice. L'avorteuse universelle. La cacheuse de tous les muscles, l'ennemi, la bête. L'infini haïssable, l'idéal. Le modèle. La source bouillonnante. Les salles des caddies. Madone des boubouis. Reine des bouches aux trompes fines. Reine des bouches aux pattes flageolantes. Consolatrice au bas. Chargée de bouteilles. Consolatrice au ventre. Chargée de pétine. Votre reine toute puissante. Reine de pied d'argile. Reine de pied de glace. Reine troublée. Reine consulante. Reine des courants. Reine des assassins. Souveraine des banquiers. Votre mère.
Parabole du lion et de la gazelle. Ferme les yeux pendant que je te mange, dit le lion à la gazelle. Mais la gazelle est morte. Je me souviendrai de toi avec nostalgie, dit le lion à la gazelle. Regarde, je pleure déjà. Mais la gazelle est morte. Te serais-tu donné à moi? Demande le lion à la gazelle. Oh, réponds-moi, te serais-tu donné? Mais la gazelle est morte. La gazelle est morte. La nuit gémit, comme elle hurle, comme elle s'affole, à vous mendier, à vous guetter.
M'entendez-vous? Elle s'est collée au volet clos. Elle bat contre la porte. Elle piétine les tuiles. Se lance contre les murs. Lourde d'une douloureuse attente, une rage de plusieurs siècles. Restez là. Ne bougez plus. Agrippés. Serrés contre moi. Autour de nous, qui sait ce qui peut arriver?